Yes. Last week, Sauber Kaya, you know, share foundational doctrines. In Churchilibia, they say a Christosomono, a fapim. Well, Hebrews chapter 6, 1 to 2. No, my yet, yes, in Fitiasien Chere, I fa Christo Hono. As I see a deton chain, am I to fapim nibium into a boniema, I would don't see a fapim, Christosum fapim. Say, 1 2 fapim ni ye was our client so minia untumi empim enko wani de biarada. We have to go on to perfection, move into perfection. We have to move, become more mature. And how do we do that? Unless we master the foundation, the very fundamentals. So Hebrews chapter 6, verse 1 to 2, me no kind and a suya and Emma who don't see I bosso. My child say ye be suya sani money na ba kuba kunti ye fan ye kind of foundation I can work Christosumu. Christo ho enkyerɛkyerɛ no ene adwensakira ye see ye sakira bi fi enwumafunu ho adwensakira enwumafunu repentance from dead works it me kyerɛ wo dead works as ye ka say dead works ene eye ni ma mienu. Number 1 say wote bɔne mu wawu abɔne mu na wo fom na wonim po se wofom you are dead in sin. Number 2 ye obi ha on tiboni or you good, or who so you good. Into office obey me the good, a deserve salvation. Into ordinary whole 20 power and so. Instead, so ordinary home to Christo, any assembly and so on. Obi be anywhere, no matter how good you are, your good cannot earn you salvation. It is Christ who gives unto us the gift of salvation. It is a who you my partner, the who to your partner so are. Oh, dada, a yumafunu, our Christian, because here, your papa yampo. It is say, ye train the yani papa. It is say, into magufin. It is ye who to Christo so. Na ye who to Christo so a Christo no or bonuma patu yenim. Into automatically no ye ben nanti wo nyuma pem. Ye ben nanti wo nyuma papemu. Ye ben yani mapa. Nanso ye fa ye ho to ne mapa no say no na eji ye nkwa. Ye really fi say Christo na agi ye nkwa. Ana ye nam ne so da nyuma pedi. Me gidi say what ye say ene. Ye toa number 1 so manwie repentance. Repentance from dead works and the toaso. Repentance, my out here say fritete. Nyankopon nam na difo yina so e ka ben sachira sem e kire nipa onam ye fence Noah so onam Jonah so baby biara onyankopon epeja nkomhyefo ne difo no onam wo so kasa kire oman se wo sachira wadwen na wo mbra no nyankopon chen e fa ho ne oman no po na wa po nyankopon efom na wa fom nyankopon always he has always been ready to receive us back. The biara no wa ye krade se obegyen said oba de self for ne naja na gena awa tu tata na naja na restore no san nyankopon so ohwe kwan se ye ya fom no ye beba ne nchen nti me no hwe ne ma bebre ene ye toa so me pese wo hunu hia repentance hu hia Jesus bra o hye ne dwumedie wasase ase no ni preach na di kan na fa adwensa kyera ho ni preach na di awie so fa adwensa kyera ho bra o be ko se munko biase ama nyina wiasa afọ na amụkọ asempa no de obegye adi no de obegye adi ni obe sacha na dwen de be mama bonasu no obenya nkwa akọ da aheman ne mu enti adwen sachire hia nyankopon na se ogidi ni bia yete sani adwen sachire hia nyankopon na se ama yehunu sani a da ye bebo ye bra because ye ka adwen sachire it is not a one time event obi fi say o sachire adwen fi wiase be Kristo mu eno no as a Christian, so ojidi na every day biara say ubu hu konta na osachira wadwen efiri niam bi ho sani a obetumi akọ wanim ana pay me ne wo toa so you see Jesus ema yati asese say asemoni bi sia say disaster esia disaster no e boy en kai say esese ye sachira yadwen obetia na wodofo bi oti edan mo ye say edan na bu ekunipa 15 ekunipa 5 Jesus asem ne say eba ne sa kai say adwen sachira eho asem ana edan no e kasa kire obetia na odofo bi yesi ka akonya akwanhia no wa film ompatuwo Jesus ma yati ase se sane mani na boy kokose yen sachira ya adwen na yanyera enti u kai Luke chapter 1 Luke chapter 13 1 to 5 na Luke chapter 13 1 to 5 na ye be kai ne tentem Bible no kire se emre bi nkrofo bi ko Jesus wo na asem bi asi na wo wra ho nti wo ko Jesus wo ko bo Jesus amane brofo no say there were present at that season some who told him about the Galileans whose blood Pilate had mingled with the sacrifices. And Jesus answered and said to them, do you suppose
that these Galileans were worse sinners than all the other Galileans because they suffered such things. I tell you no, but unless you repent, you will all likewise perish. Or those 18 on whom the tower in Siloam fell and killed them, do you think that they were worse sinners than all the other men who dwelt in Jerusalem? I tell you no, but unless you repent, you all likewise will perish. Na abeno alamuno binum wo ha waka ga lefa palozi hon boja frau wan afrebozi no ho asam kire no osisa abe na nkofo bi a wo Galilea na wo hu se Pilate wo kum krofo bi no de wo moja afra abo afore odi ni papa moja o odi afra afore na odi abo afore ana obeka che Jesus na obu ase hwande ana Jesus say won say ana hu susuda Galilea fi osan ne wo hu ndam amanzinti wo yanzibanya fo chen Galilea fu nyinara me ba cho madwen ni say saga Galilea fo yi a Pilate kum wonye boni bia okun wo de bo na afore no mufi say omo yande moneyefo chen mo a mo kasa kire me no anything as abone ne to omo ana tete no na bone to wa na efi say yade money anything obeka ya Jesus na man mo koto papa bi say na ni afra bubuenu say na we say boni ane ma me ye ne papa ya na say ono nkasa na ye na ma sa de ba no so o ma dwumi na ne say wo bubuani ni frɛ ni yarefo a say obi boni o ye eso aketua na wutua no ala Jesus say da bi entisa na mu say Nyankopɔn no onya be da bi nti Jesus kasa kyerɛ mo say mu fi say sa Galileanfo a Pilato kun won no de wo moja abo afore o mu ye ne moneyefo kyen mo a mu gina hoyi mesom da dabi mesemo say enya sa entisa na mom gida hum no hu na mom mo so a mo nyan wu ya endru mo so yi tisa mo sa kyerɛ ma de tisa mo no mo ho ono hum nyina ba hira damara ma nya say mo so mo mrebedu it's a matter of time mo ba yira ana so dawo twa Siloam abantentin hwe hon du kum hon no afa Jesus bisa ana say nkrofo du nwotwe a omuti omudan mu na Siloam abansoro ana abosan ni bubu ye na kum mu nyina susuda wo yambrato fo chen hon a wati Jerusalem nyina madwe ne say edan bebre na o Jerusalem eba ne say na edan ba akopɛ we di ebu ye da ma ne bɔnefo nkwa na ti sa dan nim mutu so mo ye ne bɔnefo chen enipa o Jerusalem nyina na mesom da dabida Jesus entisa na mom gida hum no hu na mom sa asam no kasa kyerɛ say mo a mote ase enya endru mo so no munum ho na mo anum ho amede ono hum nyina ba hira damara mo nyina ba yira da sa wote ne oyonko bi anya accident na ya say we di the boni ani na wo de Onyankopɔn adom ewo so o se da bi munum ho mo nsa kyerɛ matwen anya sa o so brebedu o so ebe wo ba yira sa eti Jesus e boy kokose eniema etwa enwo hye disaster eniema boni nsem boni asisi na esese atwe adwen ko agensa twerem obeti ene yese papa we ku ne yere wa wona yere sika ewu maami we a wona yere sika ani kunu sika ewu obeti na we ensem boni Jesus say sa niema ni na boy enka yese yen sachira yadwen enye se nipa na omuwo mu no sebi ye enya nduru ye so no ye papa cheo no se wan sachira yadwen a e wo ho sa de boni bi beto na obenam so ayera. Hallelujah. Amen. Eti adin sachira here Jesus papa no okwa no koka Jesus no na dwen ne say koka Jesus aka say where you see authority and like Pilato yes sir Jesus and feel no say master sachira yadwen anya say be duro so. Hallelujah. Amen. The greatest gift a man can receive is the gift of salvation. A chadi asombo Onyankopɔn de ama eni papa the gift of salvation. Okay, John chapter 3 verse 16 or see said the Onyankopɔn although we are say said he is explaining to us the extent of God's love. Said the Onyankopɔn do we are say any say or the ba wo no krono or the maye na obiara oji ni di ye no wanyera na wonyada akwa Onyankopɔn do to the extent say ne doba ba akopɛ or the net to home I say nyada akwa akwensafo okobia ba mo question bi omubisa my ma say me petam na ma answer question because ebedi be 40 minutes because nkofo me say bisa mo ina na mo ya akwensafo mo say bia ba ho na siye o mo say bo mo bo amabo na o say Onyankopɔn ni trimo de pa na wo ne bo nsa mo to heaven na wo ni na nya ntokwa a wato na ba asase so say o me ha ya dwen na wo wi aka kire say mo amoti asase so mundie ene na ya bobo sa no hade abo nsam dia ye enti nkofo bi o mo say bia ba koma mo tedi enti ye fense me pese me kire wase na wate ehuntasem bi ase na se wote se ehuntasem na wo hunu se na Onyankopɔn ayew kese ase Adam ansa na Adam behwe ase Onyankopɔn wo se na wo wo hoyi
niema we siesie ache we so mo chen ne ode ma Adam se wo begina ma no wate ne ma bi ase a the gift of salvation eye ade a sombo Nyankopon de Jesus Christ e ma yen se ye benya dankwa enti onua Jesus Christ di dankwa eni babi biara obakofo pe na dankwa woni mu ono ni obarima Jesus Christ edimbia ni soro edimbia ni asase so a wode amayen se yenam ne so na yenyankwa eka Jesus ho obi body fufuro bi a kirewa menua eye nada ne ye hunu ne ya tie ne ye de ye ne hunu na ye ka kirew Jesus ana enkwa wo embre ye wo mu ye mbre bone se hu se ye wo mbre bone mu embre bone yare bi atumi ba na ananti baby a na de wokọ menua wo tie mi anapai wan hwa anwumre obekọ mo kire wan hwa ochena erento emre boni mu na ewo eti oti adwesa kira nsema emra yede ahokeka yede ahopopo yede suro adwane ko Nyankopon chen nie. Yes, seek God because your salvation is the most important thing. There is no achievement that can surpass your salvation. Na ye preka ye prejapade but ajapade bia ni wa esombo ese no kra no. The most expensive thing on this earth is soul. Ade esombo wasasi so pa your kra. Okra biara ni wa. In fact, okra biara no wa efo e change japade bia ne boden wasasi so. The most expensive thing on this earth is far less expensive when compared to a soul. Enti oka Mark chapter 8 36 37 now. Mark chapter 8 36 o say na se onipa nya wiase nyina na ohwere ne kra emfaso ben ana obenya ana se edien na onipa ede bema de asesa ne kra edien for what will it profit a man if he gains the whole world but loses his soul, and what will a man give in exchange of his soul? Edien na onipa de bema de asesa ne kra. It means there is nothing that can pay for your soul. Bibi biara ni ho. In fact, yana yeti ase ndey yama ye kra ye cheap. Somebody is listening to me. Wama wo so wo kra aye fofofo. Why wo kra fofo le. Ana wudi di enema ensemhunu. Ode shabo nsama ni monyam. Instead say do unipadua be hye Nyankopon ni monyam no. You are not cheap. Don't make yourself cheap. No matter how poor you are not cheap. Me say emfa ho ne senya ehiawo senya watete apansamafa sedia yare bi adokro aye sedia ohiade ayewo sedia awiasimu niema de ayewo okra no ati mu no esombu echen ade nyina esombu chen eniema wo sankan na wo prese usabenya no enti emfa okra no eni agro hunu se okra sombo na fa okra ma Awurade Nyankopon tie wo de wo ni mo okra no ebo a esom eniti na wo bobra anyhow eniti na wo sori na madutufo so one na malamfo so ya tradifo so esan se wo pawiasimu asetena bibi na wo so yakase uyobi tie Satan a ono no ye ewiase Nyankopon no Satan onimu se okra no sombo wo de wo ni mo ba Satan nim enti Satan so are ready say wo be bre mu ase amana obema obibi na waje okra na afiri se mesan se wo nim ne a wo kita enti ne a wo kita no esombo enti obema o coins obema o pesos na odi age ade esombo na okra so for yanko Revelation chapter 18 can free 11 to 13 Revelation chapter 18 11 pacho otifo twe otifo mon twe sa quotation to unya time aka the whole Revelation chapter 18 me bon pass na go ma ekwan na yesua Revelation chapter 1 to 22 Revelation is a book bi a emu dore so woti ase a o ne be sisa na wo be yenhira me bon pass na ko be bie sa akonya na maye na yetumi anya more time na yesua enema yina Revelation chapter 18 11 to 13 tio Satan wo baby or asoye your friend the great Babylon in the spiritual realm no the great Babylon ehona na Satan odidwa oton niema oton no aton odidwa ho na enema odidi oton no e bebo so bi so for your Revelation chapter 18 11 to 13 na asase do egwazefu so sunuzi no tio eti Revelation 18 no kasabra and maybe by Nyankopon be say that great Babylon sir city now obonsamu di hene wo hona odidwa wo hono enti Nyankopon be say no was say the queen of heaven or baby a the friend the queen of heaven enti obe say won na ti o say ni wi anye be si no na asase so dwadifo obesu na wajam no the merchant of this earth will weep and mourn over her to aso o say no obi nto hon egwazi bio esan say obi ye say ni wi a obi nto
omudwedie biom. Sika nye dwetɛ. Yes. Nye abozen bo nye. Afi obobo eniema sa ewiase merchant what to Satan attachri ye yi na free wonti wo besu se yara ho obobo ne ma no so o se ne yen Sika nye dwetɛ. me kantwi no asase so dedifo besu na wajam ne free se obi nto won adwade biom. Sika kokɔ number 1 dwetɛ number 2 to aso Nye abozen bo nye ahwenzepa. Aboɔden aboɔ ne ehwene pa. Nye ndwira fɛfɛw. Endwira fɛfɛ kɔ. Nye sere datam. Entoma afasibre. Nye sereche. Serekyere. Nye memem. Nkrawuo. Nye time. Yes. Dua nyinaa. Nnua ehwam nyinaa. Nye asomben adwenze nyinaa. Ne asommen adwini nyinaa. Nye adwenze a wɔze ndua a ɔsombo. Adwini a wɔde nnua a ɛwɔ din. Nye ayewa. Yawa. Nye daze. Dadeɛ. Nye abohen aye nyinaa. Abohema. Yes. Nye cinnamon. Yes. Pepper. Nye mpeperwa. Yes. Nye nduhwam. Yes. Nye sraze. Yes. Nye krobo. Nye wanyin. Nye ngo. Nye isam fikɔ. Nye elufua. Nye nyamboa. Nye ngwan. Nye mponchi. Nye ntiasanam. Nye ntanyi. Nye nyimpa akra. Tio obobo ne ma hodo ne twa to se Nyimpa akra. Nipadua ni enipa akra. Obobo ya wheat, cattle, sheep, horses, chariot, and bodies and souls of men. Unyatama kan Revelation 18:13 no kan ye unyatama. Niema bonsam enipa akra ti bi say eh na he na ye digwa enipa akra ka ho. Satan no digwa. Otaw kra honhom obi tumi obo say ya ton nipa no na no ankasa de no ho akọ na ya ton e kra because e kra ne boarding. Tio enipa kra ne boarding but ye ton for ma Satan. Me bon pa say obehunu se na wosi sombo se na onyankopon ayo na wasa kire wadwen ena na pay hallelujah. Amen. Satan ayo ready say wo kra ne be ma na hia na obeto. Wo de wunim say e kra no e sombo obeto. Kai say Jesus krampo Satan per se anko beto Jesus. Okay, Matthew chapter 4, after Jesus acquired 40 days, 40 nights, and Satan called the chain. Satan ferry and slow Jesus. Say, oh, you nyanko pomba, and I'll call the chain. Adi in call a brimman or peno, and a wenyano, and in penny brim or best starting minister say, I'm ready, Papa, ya hair, minyano, menko, and I'll call you say, Ura, say, you nyanko poa, a dane, a fencing, panui, a boy pano. Na Jesus akotu nyame asem o say eh sana ye kɔ nyame asem no one so akɔ Bible no mu akotu oh Bible say amfe obema na bɔfo aso omunti ye fɛ ne sɛ wona mpembo enti to ho Lord na kɔgyina ba so bi to ho Jesus say no wa twere sɛ enso nyankopɔn hwɛ tio ye mu bi Satan challenge ye pɛ ye bɛ se ye ne hu sɛ nyankopɔn ye powerful ye bɛ se ye hu sɛ ye anointed enti Satan kai ya ne akɔye na afei Satan edi Jesus akogina aso na bon san bi so say ewiase hwe wiase na hwe enmonyam yi se wo be koto de ama me a me di we na be hye wonsa tio edi na Satan ye na ope Jesus ne kra edi na de pe Jesus kra o de wiase enmonyam ewiase japade wo be koto na asore me a me di we na be ma wo in fact ne opese o chen say meja Satan ye na me ni position na ma wo na wo wa be ye Jesus say wa tro say onyankopɔn ko ana yenkoto no tie mene wo na de ye koto sika ye Satan ba ye nchen a no obeso ye hwesa amre a ye fi se onyankopɔn na be hyira ye ne ye de mirika koso eti ye mu ase ma Satan ya to ye kra ma Satan ye nim asori fie amonten so ye na Satan di hene ba ye nim mpo se ya boye mu ase ma Satan ye di wiase afefe de achi ye di wiase achi menka se tie ejapade anye o but ejapade di wanim kai I will always say say ewiase ade bia di nyankopɔn anim kan a wakɔ abosonsom mu you have gone into idolatry. God must always be first. God must always be ahead. Hallelujah. Amen. Eti Paul etu asafonefo wo 2 Corinthians chapter 11 verse 2 to 4. Paul nim sɛ ya Satan tie eti obo asafone kokopa sɛ monhwɛ ye o papa we ho papa we de onja mo haw obeba nanso monhwɛ mo hiye 2 Corinthians chapter 11 verse 2 to 4. Na meze nyankopɔn nyinku twe ho. For I am jealous for you with godly jealousy. Na ninku a metwe mo ho no metwe no nyankopɔn mu ninku.
na majo hom awal ama obalma baako esa se me pese me gye mo aware asafi me pese me gye mo aware be di ma Nyankopɔn obalma baako pe I want to betroth you to one husband da meze hom de obabun kron kama Christ se me de mo kɔ se obabunu baako pe obabu kron kron me de makoma Kristo na musuo de bɛyɛ na wodwa biribido mbrɛ ɔwɔ no ze enyitu dada even na so me yam hyehye me ma asɔre no me yam hyehye me ma asafo Corinthians asafo me yam hyehye ma mo se na so me suro se ebia se dia ɔwɔ no di anitie ɔwɔ no wanfa ayi fense kwan bia so ɔde anitie se na ɔwɔ no di anitie bɛ dada hawa no damara so asɛ hom adwene fi boto ya nye kron ya hom wɔ Christ afom saa so na me suro se ahwa ɔbɛ dada mo ɔbɛ sɛm adwene fi Kristo fam ahofama no ho na sɛ nya ɔba no ka Jesus fufuru bi ho asama yɛn kan ya eti obi ba na ɔde Jesus di ba bo some fa edi fufuru bi ama o ɔde Jesus ko na di baba another Jesus so obi di Jesus fufuru ba na ɔka asɛm a yɛn kan ya ana hunya sunsun fufuru bi a humunya yi ɔfa any you or the spirit fufuru another spirit a ɛte sɛ hon konkro pɛpɛpɛ ana asampa fufuru bi a humenje ya the same tresem na no adane no ɔse sɛ munya asɛmpa fufuru a monje ya ɔno ze humuhuma no a oye mugye tu mu ntem ɔse obi ba na ɔbɔ Jesus fufuru bi adi ɔde asɛmpa fufuru bi aba ɔde ho kra na mudi ntententem akɔgye for if he comes another one preaches another Jesus whom you have not preached if you receive a different spirit which you have not received or a different gospel which you have not accepted you may well put up with it. See, there is another Jesus, there is another spirit, there is another gospel in town. There is another gospel. And that gospel doesn't prioritize your soul. But repentance, what cry here are the such a hallelujah. Amen. Mrs. Cynthia, Jesus, by okay, Jesus, by we are saying, 1 John chapter 3, verse 5 to 1 John chapter 3, verse 5. Or say, na munim say ono de o yi ni ho de say or be say or be yi bone akọ na bone ni mu and you know that he was manifested to take away our sins and in him there is no sin. It is number 1 Jesus Nyankopon de ne ba say bone ana edi ni paso no Jesus mbe yi sa bone nko it is ogidi ni bia oba Jesus di a o ma utumi a odidi bone so we are not dead in sin. Yes, we are alive in Christ. Another reason to destroy the works of devil. Yes, you baso be 7 Samuel. Okay, 1 John chapter 3, verse 8. Or say, dear or ye bone no free obonsam. If we say obonsam no free fiti ase ye bone. Ye nti na Onyankopon ba no ebe yi ni ho de say obe 7 Samuel. Wenti ana Onyankopon ba no yi ni ho e di say obe 7 Samuel. For this purpose, the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. Yesu ba say obesebo nsɛmdwuma ama wo watumi nya kwan aso Nyankopɔn. Okay, 1 John chapter 4 verse 9. Yesu ba say obekyerɛ agane dɔ na di akyerɛ yɛn. Ɔsi yɛn mu na Onyankopɔn dɔ eyi ne ho adie ɛwɔ yɛn ho. Sɛ Onyankopɔn soma ne ba a wo no korɔ no ɛba wiase sɛ yɛmfa ne so enya nkwa. Yɛmfa ne so enya nkwa. In this the love of God was manifested toward us. It Onyankopɔn nam Jesus so ɛdane dɔ kɛse adi. Jesus came because of your salvation. He didn't die so you can buy cars, so that you can prosper, so that you can build houses, so that you can get visa and travel, so that you can be rich. No, that is not a purpose. That is secondary. He came for your soul. So until your soul is in the hands of God, until you have repented and you are worshiping, I'm telling you, you are not living a purposeful life. Until you are a child of God, you are not living a purposeful life. You are not living for the purpose for which you came onto this earth. Until say, Uben for Christo, a Japadibia Ubenya Biara, a Huni Fasoma. For Christo, no one can be shirao. A major Padeni in the Christo in Mukai. Johnny Free Asafo, I won't come on any. Johnny Free Asafua, one can't be such as a mucho. And then they Asafono, I hear motivational speeches. Near was sumu de, near Baya would de, never more when you are J and your catcher. Sebabwa, Samwa, and the new Biasem. Nebema Honam Unipedia, and Yanya or cra peno, or don't to forbid to know so near power de amen. Now or cra a raho, now cry a commodeno, or social Jim Quan, what made the amen or niaje. Nanso now cry a commodeno. Tie, and as a four, the wise men think about death more than happiness.
They think about death more than happiness. And obi o enya nsani ba dwuma no, odwene owuo ho chen anigye ho. Okwasia na de bi on de anigye, ne flesh, satisfying the flesh, ne obey na nibeje, ne obenya happiness. There be onyansafo dwen say, dachi ontena ha obekọ akohia onyankopon. Dachi obewu. Into odwen sanya obewu onyankopon mo. Hallelujah. Amen. Today, the businessmen have taken over the church. And then, I saw you know, unya ko register we pe, and no, sika bi abaji bi aye de enti, ama businessmen abo wura asori no. Enti, se say no yen kanya miasem, aye pure transaction, aye business. Enti wan hwe yi a, wo betina a business house, but near the Onyankopon di ato so. Na wo kra no de enyan biane ndi, na wo kra no de accommodate no. Hallelujah. Amen. So for you Philippians chapter 3, verse 17 to 20. Sachara what do you mean here? This is the acceptable year. Acceptable year of the Lord. Christ came to declare the acceptable year of salvation. Philippians chapter 3, 17 to 20. I say, brethren, join in following my example, and note those who so walk as you have asked for a pattern. For many walk, of whom I have told you often, and now I tell you, even weeping, that they are the enemies of the cross of Christ, whose end is destruction, whose God is their belly, whose glory is in their shame, who set their mind on earthly things. For our citizenship is in heaven, from which we also eagerly await for the Savior, the Lord Jesus Christ. Yanko. Enuanom, omo ye mesuasuafo. Enuanom mo hwe mesuame. Na wana wana to dem bra hum enya hyan aye susude no. Omo mbo hon nyikam. Na dodo ara wo ho a menya ho asam kan. Enipa bebre wo a metaka won nante ho asem kire mo. Na afi so mezenyin so merka kira hom de. Na se metaka kire mo sa ngofo me bom kokko. Na se dia medini suo ere ka kire mo biom se waya Christ mbemudua ho atamfo. Enkrofo yi o ma hye antare te se o mo ye Christ adamfo. O ma ye te se o mo ye Christ achidifo. But o mo ye Christ ni memudua na o mo ye atamfo. O mo tie Christ ankasa. One area ni ose. Sankrofo no mo wie ni ose. Onyankopon siesie ose ye se odom beka Satan ho ato hell. One nyame nyi yefunu. Sankrofo no omunyame ni omuyefunu. One awo hyehyɛ one anyi wo mu. Na wɔn anim onyam ɛwɔ wɔn anim wo mu. Na wɔdwen asase nzama. Asase nneɛma na wɔdwen. Na hyanze. Yɛn deɛ. Yɛn emintimaze wɔ soro. Yɛn deɛ yɛn man yɛ free so na wɔ soro. Hallelujah. Amen. Ofiri hɔ na yɛn anyi da Awurade Jesus Christ. Efiri hɔ ani yɛn ni da Yesu Christ. Yɛn deɛ ha nyɛ yɛn man yɛ o. Anything na apostles no we turn asase na we turn the japade na ɔsɛ me yɛfa nyame adwuma. Anything na Ananias ne yɛre wuye wɔkɔtɔ asase tichobo wo wi. Ɛne deɛ na yɛhunu. Onyame adwuma no abɛyɛ business. Obi so nyame me de wan hyira me a me nsum o. Sɛ wa mama nya ayi a me nya wadwuma before me yɛ wadwuma no. Chi sɛ we hyira me ama ma yɛ ayi a rich man. Chi sɛ he onyame na wo de ne di agrosa no. Onyankopon na wutumi gina edi ne din gina ni panim eda da nipa edi ne din egi sika edi ye ewiase mu niema. Hallelujah. Amen. Emre na so ese ehwe tete atenpon no. Jeremiah chapter 6 verse 16. So for Jeremiah chapter 6 verse 16. Okay, or say that says the Lord, stand in the way and see and ask for the old path where the good way is and walk in it, then you will find rest for your soul. But they said, I will not walk in it. Onyankopon asemunie mbre Awurade sinye sani Awurade ka kire wana pɛni monja nyina tempon no monko na monko gina akwan so na monhwɛ atempɔn no na monhwɛ na monbisa kwan dadaw no monbisa kwan dada no tete atempɔn na agyanom yɛ nananom fa so Abraham fa so Paul fa so no monko na monko bisa tete atempɔn no mbre akwan pa no wo babi akwan papa no ɛwɔ no na hom nanto mu na mo nante mu na mo nsakira madwe na mo menante wo akwan papa no mu na hom benya ahomje ama hom na mo benya ahomje mo benya ahomje ama mo kra oh Jesus Christ na honze wasi de yele na so wayi na echi mo de mo se yare mfa so ne yebɛyɛ hallelujah. Amen. The old path tete atempon no wo mo Nyankopon yo Nyankopon. It was the way of salvation. Little tete fon no mo kasa na Nyankopon asomu no. Anything na ebe hye nkoma sha emmem da obekwa abrochire obenya visa oti hwa na wawu emmem because ya masane ma na so mo achen Nyankopon. Hallelujah. Hwehwe asum Onyankopon kwaje
Okay, Philippians chapter 2 verse 12. Or say, work out your own salvation with fear and trembling. Monfa sroni ahopopo enye muara monkwaje ho adwuma. Tie, Satan o ma wonya wokwaje ho adwuma. Or the name bi be ya akwansidi ama. Ese se wo sip ni peace efiri na kwa obekko okoden. Paul say, I have fought the good fight. Ma ko okopa no gidie kono mako. Ese se wo ko, oni Satan ko Christosum eyoko. Eyoko. You are a soldier. So one ko Satan de wachi beka form. Etino Nyankopon ma akodi a wo hia nyinara. Tie, Satan or you smart or you cunning. The reason why Satan is cunning is when you child what trust in fear bebre thousands of years into our experience. Only money pamela he know our weakness and he explore our weakness. Only mo bari me bia so bani me bia emre. Only mo ba bia o mre ye into the samre ye no ana ode brease. Satan has developed over the years systems that he deploys against humanity to bring us down, to take us out of God. That is why it is very important for you to fight for your salvation. That is why it is important for you to address the obstacles to your salvation. Okay, in 2 Corinthians chapter 4 verse 4. Satan the name of Bible. I call it obstacles. Eya consider ko na twifa so anya sa menua ubewu na wawu oboni mu. 2 Corinthians 4:4 or see womu ana wiase nyame efra wona wonyinie no adwene ani na Kristo a yo Nyankopon suban ani monyama sempa no ehan no anhyere won so, whose mind the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. It is Satan. There will be a kind of spiritual blindness. Obu have a kanyame asema che ne sen. O se Onyankopon bia ni ho. Ana nipa yewu ani yewu. Tio or share the complexity of the human being. What dream when ni waso send a nipa bia tie. Na utina timi ka se onyame bi ni babi. O share enema atwa ho ahia comedy wan akotwa akopa aduane adi. Na o se onyame bi ni babi. But card yo nipa na ye aeroplane nipa ye edan a utimu de nipa na ye o nipa na ye dan no. And any time your friend is saying there is something, there is always a designer behind it. Who think I said dan na be see her, but o nipa de enye obi an boy ya na ye pie suddenly. Satan a friendly penny. Anything and there were common sense family. You want crophobia one day was say what the white drain and nam what the white drain and nam onyame bi ni baby biara. Bible no nya no kre ana woka koso na mre ni bedu obehunu se ampa Onyankopon yo nyame iti na woka Romans chapter 1:8 kona o say onipa biara entumi nya anu ye Onyankopon anim esan se Onyankopon nya mesu na ye hu no umfa wani hu no but o say o de hunta na body mu nti wo hwe na body a e say abody ne kai say tumi bi etai sa body echi na wo Onyankopon chen. Hallelujah. Amen. Number 2 nti number 1 ade bonsam ebedi kan de siw kwan spiritual blindness. Obama asema ye kan na ye osen kwasesem aye osan ansesem. Fight and overcome spiritual blindness. Number 2 your poverty. Satan the ohia atwen kofo bebre akọ obonsam gem ana oguso di ohia atwen bebre ekọ oseye mu. Until we can Luke chapter 6 verse 20 or say then he lifted his eyes towards his disciple and said, blessed are you poor, for yours is the kingdom of God. Jesus assembly said enhyira ne mo ahiafo na Onyankopon ahene ne yamodia anka wo ohia ni no anka wo nanka ahene no yesiesie ma wo se obrechi obenya home nanso ye hia no eka yeko Satan chen. Tie Luke chapter 4 verse 18 Jesus say ewade honhom e won so wasane engo se o meka asempa no kire ahiafo asem no meka kire wona wo hia both physical and spiritual poverty. Omeka asem ne kire hiafo waso me se me meka ogye menkyere enomu ni adehunu menkyere anifrafo na memre wona wa peche no ahofadie. Jesus Christ Onyankopon anointing no say onyesa omeka asem ne kire hiafo. Etu kai James chapter 2 verse 5 Yakubu 2:5 James 2:5 or say listen my beloved brethren, has God not chosen the poor of this world to be rich in faith and heirs of the kingdom which he promised to those who love him? Munyanu madofo. Muntie me. Ana Nyankopon mfa wiase ehiafo de wonye jezimu ahonya fonye
azizifo ahiman onyankopon enyi wiase ehiafo se wonye gidie mu ahonyafo ne ahini a ode ahye wona wodo no so adedifo ana ode bo wona wodo no anohobado yes eto onyankopon wonka uhia no I don't glorify poverty tie. I believe say you can prosper me gidi say onyankopon betime hira betime de wonsa ye dwumaden e me ne waka ho asem I've talked ya kasa about financial prosperity here biblical way wo ye dwumaden na wo bompan na onyankopon betime hira say no hira Jabez say no hira Abraham no but say emre ni ndru ya minia enkase onyankopon abo abro na ema ohia no entwe won komo nsam che because mo nsam try say obayusu ohia e de ama waka say onyankopon poni ho ama waka say no onyankopon wo ho pa e de na ehia me see Lazarus no yo hiani na Lazarus yo hiani cheo wo de awutumi tie FM wo radio e wo dem a wutie wo phone a wukita Lazarus na oni radio oni nyema yi Lazarus na ne ho aye nkro onya sika pon ko hospital enkosa ne ho yare Lazarus gina obi approach odidi na so for ma na wakofa eno mpo no enkraman ne compete enkraman na asem ne se wo befa ye duane de ne yeso ye betafi ukrum na enkraman no na wo di Lazarus ho agro ni na chi Lazarus kura ne mudie mu Lazarus mu se onipa ye bre wo ha se na ye mrekuma bi ya setra mrekuma bi na erenka hoda echeche se dera ye nya bo ye bekọ na yakwa bibi power Lazarus kura ne mudie mu enti wo wuya no Lazarus ko Abraham kokom na osikani na ogi nani no okọ bibi bone na onu no ho na opese akobenya akwanya biom na so wonya akwanya oh afei osikani na otiase na onfa onyame asem nya hwe osikani a otiase na onfa nipa nya hwe afei wo hell wadane evangelist afei o preach say onyankopon ma me kwan na me nkoka wasem no onyankopon ma kwan na obi free ha se wa ma me mpoma nkwa obi free ha no nkoka asem no esan say wona wotiase no and self for test obeba hase na yenimo na menim na medidi agro wona wotiase ne se me ko na me koka obehu se ampa kodwo adwa owi na wasa sori aba na woni me ba ya adwen na Awurade se sambre ame no kase ya seal of grace for ewo FM so medie ma kasa sambre ya obi betie ontie enti ma wona wotiase no wonya sa adwuma no na wo de etena bebia wote Lazarus hiani no okosoro your poverty is not an excuse for you to allow Satan to take over your soul. Your soul is still precious in the sight of God. Your soul is still expensive. Okrano a sombu waradi anim efa no here. Tie. Sorry. And so, Revelation chapter 2 verse 3. Oh, Jesus Christ actually let a command asafon sono. Oh, asafo 2 Revelation chapter 2 verse 9. Come on, asafo so no emu mienu pe na Jesus bo abaso asafo enuma kai na abonsamo ya afa asafo no ana tie asafo smena wo bo ho modern pa but na ehia asafo no ehia won tie asema Jesus catch asafo no meni wa ho ehia anyo wo hia Jesus say enye say minimum ho ehia ene wo hia I know your works and your tribulation I know your poverty minimum here I know your poverty. He was not talking about spiritual, he talking about physical poverty. Minimum here mahuhia Naso ahonya nyani. Naso who you are the for esi den no ohiani you are the for. Jesus say I know your poverty but you are rich. Hallelujah. Asafu ye hia mo de na so mu you are the for. You are rich. Adentia because we credit ogidie mu. To aso. Nye wana wa de wo ye jiwfo. Na wanye na mbom wo ye Satan hyemu dan. Na ebi mo so say wo ye jiwfo wo ye nyamema na so wo ye Satan ma wo hyemu dan ye Satan hyemu dan. Hallelujah. There is a mystery here. There is a mystery of a poor faithful man. And when that same wo ha so wo ye hie ni ukra ogidie mu a bonsam kra ntiase. Me say bonsam onti ehunta sem biase. Ogidi ni a oye hie ni na ne ho kyere no na wo se onyankopon wa na mesomo wa ukumio ekomedimio wa na meso e na bru Satan adwen so Satan ko onyankopon kye se onyankopon tie wona wa bo Job ho ban na wo di wiase japade nyina ma no enti Job sika no wonti na osomo in other words no onyankopon wa bribe Job. You have given Job bribe, you are giving him protection and the things of this world and you are using it to influence him to worship you. Enti say o se menya no kra jisa na ma free sem na mema hu say Job eye wo say na ma ya ode man na ye bribe and ode somo eni te to bia nyankopon on pentamu shira no because bonsam be gina so aka say free but God want true worshippers. When Yankopon pen no kwar asomfo, one was some no enfa one say what was say one ni.
enti nyankopɔn ma Job kwan ampa Job kyerɛ sɛ ɛyɛ ohia o sɛ yɛ sika o onyankopɔn yɛ onyankopɔn Job gyinae bonsam sɛ wogyina ma no wogyina ma nyankopɔn wɔ hia mu a ɛna bonsam nte aseɛ hallelujah Amen. gyina wate me nua gyina so for yanko Ezekiel chapter 3 verse 16 obi also another obstacle o sika and then obehwe TV na obi abegyina o say I'm rich and your friend is saying you don't have to go to church, you don't need church, and now you waste your time just because office o sika and I'm para ya sofo no so ya ka ho sofo na man na say who sika chese nyankopon na ehira o enti amana said the rich don't need God. If worshiping God is all about money, then the rich don't need God. When I was can we hear nyankopon because we was sika da enti yamana ko esa enti bani sika I feel do be cross na ho dey na yen sa ti as Jesus ka kire asori ba ko e wo Revelation chapter 3 verse 17 we say na I say that me ya ohunya ni o say mu asafu yi wo say esansa wo say me ya odefo me nya mo ho me nya me ho ohia me hwe ehia me hwe na nyim de owonye awerho nye busunye ni ohia ni na me ka kire say ampa wiase ni panim de ye hu say odefo ye hu say mo your cars ye hu say maso da na ye hyepe ye hunu ne manyina but me ka kire say wo me nyankopon manim no wo say wonim say wo ye omane hunufo wo ye mobroni na wo ye ohiani na wo ye onifrani na wo ye odagani. What a description. Because you say I am rich, I have become wealthy, and I need of nothing. I have need of nothing, and do not know that you are wretched, you are miserable, you are poor, you are blind, and you are naked. Tio, I don't see any nada o. Me see obu ha onjinya me because of nisika. The money has become an obstacle. Overcome that obstacle. James chapter 1, James chapter 5, 1 to 5. James chapter 5, 1 to 3. James chapter 5, 1 to 3. James chapter 5, 1 to 3. Or say, come now, you rich. Well, you're here, Osikani, when you go for and saffron. Come now, you rich. Weep and howl for your miseries that are coming upon you. Your riches are corrupted, and your garments are moth-eaten. Your gold and silver are corroded, and the corrosion will be a witness against you, and will eat your flesh like fire. You have heaped up treasure in these last days. Na afi hum ahunya foi. Hey, mo ade foi. Hum suna hum kamon. Mo amani hunu areba nti. Munsu na mo mobena. Wo hom amazi hu a oreba hum dunti. Hum ahunya apro. Ma hunya na pro. Na humontal mboa awe. Oh, eneboa awe montade. Hum sikanye hum dwete adonkana. Musika na awe na ache. Na wan nkana no bezi hum dase. And na ache no bedi dance how corrupt you are. Na wezi hum nam de oja. Na bedi wu na waja pade na bedi wu nam so oja. Ababwa ahunya no wo nda oze chi mu. Mo hye japade e na edi akire mu. Tio, me se japade e ye pa, me nka se japade anya. Me a me no ka se onyame wo hira me ka se nyame hira me a na me dada wo hira me. But in hira me mbu no hwe. They are vanity, they are nothing. Nyankopon nkwaje ne mama ni gi ye me kra onyankopon wo hu me mobo na wagye me free sa bone ya na kane na metim no ene ne mama ni gi nti wose mo adefo mo nwane mo nso mo mobena satra wadwen odefo a eye wo se usikanti onyame bi ni ho odefo eye usikanti umbu nipa hallelujah Amen. Onya defo nche Zacchaeus nam kwan bi so nya sika pa na so Zacchaeus share Jesus Christ no Zacchaeus asem say sana mante abrabo ase mante senti a onyankopon ma nipa ba wiase ana ma di bonsam chi na ma peja pade afei me chama japade mu me de ma ehiafo afei obi biara ma bonapo afi na komomra me bo ho mpranan e de mamo mo me fa nko ejapade hu hia biom me kra hu Yesu Kristo me kra ni age ma me ene money is nothing wo de obehu Yesu no afei de wo pre why Zacchaeus opposite of Zacchaeus wo de wo pre inshi ope se osi dan 20 ne hu se Yankopon hira. Hallelujah. Amen. Enye bone wate mama Yankopon ni ukan. Me so obi so akwansidie eye nigye pleasure ababaawa abrante abrewa akokra bi eda so ebro oda so eye mbermasem emasem oda so ebo adwaman oda so eti nigye mu na orenam ne se officer enigye se orenam ote joint na obo obi bisa say na dey na oye digi wani wonnum cigarette wonnum nsa
o mpemba ntide na ade agiwani o de na dwene say enije ye say o nonom niema na wo didi niema ko hallelujah Ecclesiastes chapter 2 verse 1 Ecclesiastes 2 verse time na yare di ko wate da obo hu re enije o se me kana makoma mu say bra na me fa enije me nso wonhwe je wani na hwe eno se Yehudi Solomon o ji wani chen Solomon we ma pa unu ma pa chen Solomon o wa japade chen Solomon o se me kana makoma mu say makoma me kra bra me fa enije me nso wonhwe nanso enu si Solomon si afa ewu de edi na 1 John chapter 2 verse 15 o se mu no wiase ana eniema wo wiase na so obi do wiase a ejane do ni mu se obi do wiase pe the eradi do no efru mu it is incompatible. They are mutually exclusive. You cannot love the world and God. Utumi do wiase utumi fa ho to mamo so utumi fa ho to ejapade so utumi fa ho to nipa so na wo sa fa ho to Yakobon so you choose back on. Hallelujah. Amen. Pleasure and worldliness is an enmity against God. Okay, Jacob James chapter 4 verse 4. Or say our self for unim say we are say Adam for fa eye otane a mo de tan Yakobon. Enti obiara pese oye wiase Adamfo no ogina ho so Yakobon tanfo. Wo pese oye wiase Adamfo a automatic oye Yakobon tanfo. Hallelujah. Amen. Until I can Hebrews chapter 11, 24-25 of Moses. Or see Gideon Tina Moses. Only you know 1% of friend of Pharaoh Baba. Now oh ye say only you nanko pon man be huna mane. Emom say obeti boni mu de enetie bi na baby Moses won e danko a boni mu de. Ye kum aponche de mabosoma enam na da ha oba win free. E de sika treasure but also one Gideon Ti one pe. O pe say obe huna mane. Hallelujah. Amen. Obi so or obstacle. The entire what you mean sachira wa dwene say the people around you. O do ma me so for yonko we Matthew chapter 10 verse 37. O do ma me o nim say som na wo mu yesom bone. O nim say baby aye wo to ye na som na afuru nkola brima be sisa me eye abosonsom. Enye Yesu Kristo na tachi. Enye ho kronkron tumi amode ye adwuma. O nim say baby aye wo ne nye but o dwene ma me ho papa ho ma me be pome papa be pome. Tiasema Yesu Kristo eka achiro Matthew chapter 10 verse 37. Nya odo eja ana na chame no. Dia odo leja ana na chame na eniti odo amo no say me to me ma Jesus nchen because me kwa ma me be pome me ma papa pome no. On sami. Oh, sani pa na onfata me. Na nya odo baba nyin ana baba chan me no. Nya odo le baba nyin chame no. On sami. On sami. Itu kan oya kan 38 ne ka ho. Na nya ofa nimbe mudua na on kamodo no. Ese se wa fa o mamudua na wo di Yesu echi. Enya wo ma me me say atemu da no ma me be sorry. O papa na o de ho ato no be sorry. O da say say papa o papa ko to dwemu e wo so sa. O be on to me ka say o papa me ka bibi ma o dwe ne ho. Eti se wo pe waja asem o ma me asem che o papa Onyankopon a o se wo mfata no. Ye bold na free wo. Free sa asum nim. Free me komende wonku. Me komende wonku free entra busumfie ho entra sa asore na ye de Yesu aye care of na bibi sha ase na entra free ho. Hallelujah. Amen. Another reason Satan e dey twinkrofo a mutumi sa chero madwen e ye pride. Ohu no say wa ko school awo japade enti osombo chen obi pride. Okay, Psalm 10 verse 4. O say oboni for odwananum na oka say hwenfa ne ho Onyankopon ni baabi na dwen na ne no. Tie Onyankopon wo ho. E ma pride wa hantanti adwen sachira embo. Sachira wadwen bra ho ase na sachira wadwen. Hallelujah. Obi so boni a waye dada. Waye o say a me kunipa maji obi yire maji obi kunu mabodwa mahwe. Ye nyina ya eboni bi do. Ene ye kan ya say ka say ye free so na ba ye boni a ye didi no. Tie 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Also be back Christmas ma waye den. Waye body afoforo. Ne madada ni na ye den. Etwem. E ma Satan fa ne madada no ehunhun a. Boni bia na wadi Kristo moja na tumi toma o. O tua sa kana ma. Bra. Hallelujah. Bra dwane bra. No Onyankopon be jew. Me dey asem ne ba we ye ne tie. Abrante bi tena se ye friend Felix. So for be Acts chapter 24 verse 25. Acts 24:25. Felix no ye panyi pa na why say judge judge ni. Ana Paul ko kan nyame asem kire no. Ne ache Paul ana Paul e wase as Nibia. Paul kan nyame asem kire Felix. Asem na Paul kan nyansa wo mu pa. Nanso na Felix nye ready. Procrastination. Wo se Sophie asem no kwa na wo kan no. Nanso o Paul nkwaje asida foforo. Enne dey sachira
entu nkwaje enhyeda o se ende day a wo ti nyame asem no nkwaje dani entu hyeda because unnim ne eba the next 30 minutes so for kan answer 24-25 na orika ten na enye enyida ho nye atembo a oliba ho asam no Paul ka asem ne kira Felix sa o katri ne ho asem adwen sa kira atemu areba afeti ne ebae Felix Bohu ana Felix Bohu say sana sene eba obohu na obu ade ana obu ase se ko Paul ma yebi zikakra ko na menya ho adagera na menya adagea me baba wa bafra wo mama be fro wa beto aso hallelujah obi tie mi sa o say asem ya papa yi kan asem sa chema dwen but menya ready say meja girlfriend no menya ready say empra na yi me twen meja tie na menya ho a wo benya ho no na apa ho osroi Paul got to another man, your friend Festus, Acts chapter 25, verse 29. Okaya, or catch Festus. Festus, now a ton or so. Afena, or your unbelief. Paul says, assembly said, Womudi or Munyami Sumumbia Chinye. Unbelief, Obuha, sent you to Makisono, officer, Neaka Naye, and as a sam. A any son as a sam. Or Festus said, Nemo Wanyame somewhere Chinye be, and I would di, Waji, any years to be a wua. Paul say or tiasi and just and yes you makana wasem ya yes or hanka or my see ya kupo hobeba